Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowela sula bonu bawenge di mala olanga o leta dilonde maba Paulo atile dino bato ba Korinto bepasi mtoba mwemba dom na lombi. Ndena di malangamo esele biso dilonge Yehova na ben biala naleya te ikola leme. Naleya te ikola leme na lokoli la mitumbu kena longi na ngudi nyese na mulema esi besu. Osesalo balamlamon. Osesalo balamlamon. Onyola bwana kusino. Onyola bwana kusino. Kasanemba yenelongi awa nyangum o Kristo Yesu sango. Amen. Korinto nilonde iba bepasi mtoba mwemba dom na lombi na mendebe sango onyolanyu binyopelo mendebe mba bana babomi na bana babito ekwali Yehova nyangum. Amen. Bona tete na bona yeye. Londo lasu la badubedi disikimedi nde odoila loba onje loba amakwalisane no biso tonje di sengino na loba amakwalisane biso. Nde miango maloba tonanika midodino mi mabaise biso na biso pe diwele dangwa mwemba na mo na esi be esi be mbong bapepe batombele no biso nde mbong biso mene di mabola no. Papa loba mona na mende be sango onyolanyu. Na mende be onyolanyu sango. Na mende be sangwanyu. Na sibi nga wena owele osenga di ndoi. Na papa loba alangwia owana amende be songo. Akwala tena amende be onyola su onyola ni mponda wenge. Ende onyola na amatata na to owa tomba to owa na mba di wele obola biso momene na mo. Tongwia na dube di tingamende na mo. Ye tena di dube ndemo mo amabe sangwasu. Sengane loba amakwalisane owa na ende songo nika nyanga mene obola lambola tobotobo otete na motango nya tete ebanja ende loba langum adonga mene tonje na no awele pula obola owa. Odi janda bolane bon mbunya owasa senga doila loba longo nde owasa senga mo tongwia na yalau to tongwia na jene ena no abe awa amakwalisane owana monde esongo. Monde esongo. Monde esongo. Otengene ojengane mo mese monde esongo tolambo todiwodisi bela be o buka owa monde esongo. Nde osongi te didoi. Otingame na mongeli po onyola ngeli ese odinala Kristo Yesu sangwasu. Amen. Na mabolande wa Yehova masoma O nyola yen eyala weno jabeya biso oweni o makwalisa neno biso na owa omende be sango asu tongwea na dube lasu ate be biso sango. Be biso sango di malakisa neno be biso sango. Be biso sango e sango ya mikusa na bana banyue sango ya bato babeboa sango ya bana bena be o madokita sango ya ndabo na ndabo te sango ya babena badi ya bele o nge akekise na babena be msoloki sango ya babese bena be otimbe na wa na baisela wa mlakisana a Yehova be sango asu nde nani kabweno sango asu oswele biso busedi na longo ne dube omongele maso na bebolo basu dindia bea dibe o nyola bese bamata te opepele pe tobotobo mikusa na bana banyue wesele na mboa te wele ujemba waka sango kapoka nje mtope dango ya mdia kwa dino na nde momene na mboa ao bamabolea nde Yehova esele na ikombo asu nde na mwemba mongo pete pete bende miloma babena bamabwa enyongi osenga wao makwala nde bena bamapusele pe na bende bana bongo o Kristo Yesu nyabundea. Amen.